Nirban no jebede. Nirban no jebede, oi jai ga. Sona pabor na mile, aro nirban jebede. Mile oi jebare nirban. Mile gun pabor na mone ora da tumi. Pabor na. Mane rate mujor olo pabor na jome olo mile gun. Ma tu se salam honde do, ma o, mone ora. Mane rate mujor olo. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Te juju loge patturu turu bekkunore, icche Lungmui Bindumachor Alojyoti Buddho Viharot. Te ejette hille ei mondirot dangor ekkan program obatte jar. Je programanot nahi onek bhante bhikkhu songho ebak, ecche Burmattun ebak, aro dejot dejchulottun thebak mone gorong. Te idu Mizoramot bor bor dangor dangor bhanteun bekkun thebak ai. Te se programan olode onno ekkan program noi, ama dhormiyo program, geng construction, geng gara obo. Ei je geng garibatte amar adamor shraddhaban, shraddhaboti bab-bei ma-bonune tara je edok din porjonto ham gotton, te ecche hi ham gotton seni bekkani mui update dibatte sangor ba update dibatte jangor. Senotte ei se geng garagan hottoman je important, se update bekkani mui amar YouTube channel-ot, ei YouTube channel-ot dibar chesta gorim. Te accha, jai hok, muluk muluk hoda se geng gara poidene mui amar adamor VCP age, bus VCP iyot, te ajil age. Te sumutto hoyekkani hoda parjar guribatte sangor mui. Te jai hok, ei geng gara hitte lage, bej guri do teyo ole hobor no oi pare. Jai hok, ei geng gara pottom barotte obatte jebo jogon, te hiju iyen memory jebe thei jebo ama adamotte. Te bege do nang hinun ama adamo mondiran ai, ecche dole dibile dol oye. Onek hiju nanakkan mui sunonge ai, mane ecche social media-t sunong ba nana jon ele adamot juni berani de oi, mondiranot juni berani de oi, sanni de oi, monot pore de ai de. Te thik senne ei gengoyo hottoman dol oi, dol noi, ejo jat guri diagram-ot do ejo iye, mane hingiri banebong se system-an ejo iye noi. Just mane jen nahi banebong, area bo apatoto gire oye, se bidiredi nanakkan ham horja soler. Eseni bekkani ekkan ekkan update dibette chesta gorim. Jai hok, somar bodi thebatte bekkunore hojoli. Te ibe olode amar adamor murubbi loge ikko vice VCP ijebe village council-ot age te. Te Dangu Chandra Bikash babu. Te elong ami jo somra somri ecche geng construction-ot. Geng mane hengeri karon uyo jot nahi amar shraddhaban shraddhaboti apatoto ham gotton. Ei sibe olode ama gengo jagagan. Ibe olode ekko mat, ek halim ami ei matto JCB loi happey ai. Te ikkunu bekkune milinei sot sos gocche ei jagagan mane gengo sot bana obo. Te ami do ejon noyo degi jat gurinei hobor no pei se geng banana poidene. Te accha bhai, ekkan adamor mondirotte noi ne gengo bana otte o. Te accha, iye mondiran do hoi bojorotte na puroni oye nai? Purona, actually, iyot ama mondirbo ekkan onumanik jana ijebe 93, 1993, 1993 sonot pottom mondir banyon gurinei hanyore hot. Te aro ek dagi honde se akkedi bana oye. Oh. Ar jai hok, ekkan onumanik ijebe 1993 establish gurinei iyot mondirbo do lega oye. Hintu er agedi do balok bojor akkedi mondir ekko, iyen ole fencing-o bidiredi honge, fencing-o baredi, adaman goda baredi pocche. Senotte je hono somoy ole ami ekdin noi ekdin ole je bidire sumi pebong ole, sorkaro order se babotte ei pare senotte, te ami iye doromoro guri banibette akkoi durinei mondirbo manuchun ei no tangotte bidire, hono jon ei no tangotte akkoi mondirbo akkoi bidiredi, bidiredi banney diye. Fencing-o bidiredi. Fencing-o bidiredi. Te jiddur pare, jiddur samotto hole jiddur pare senne ekka ama ijebe ami doromoro guri banibar chesta gocche de ai. Te iye ejette hille do ei je gengara program an obatte jar. Te onumanik bhikkhu songho hudukkun obak mone gorotte? Onumanik ecche nanakkan dejchulottun aro onno hittettun oibar senne sombobona age nahi? Te amar jana mote olode Gengara onusthan gotte bari gurinei, hi hobo siyot? Bor bor bhante. Bor bor bhante hom. Mohatero. Mohatero bhante, se babotte bari senior senior bhante lagon senotte. Iye motamoti tarar e jabot emon experience holder hombe ai te, dokko dhormor proti sanye talented, sanye bhante Burmattun-o ecchon. Te aro bibinno dejholottun hoite Mizoramot jekko bhikkhu songho agon, sittun ene ei mane er agedi tara ekkan goda program schedule ekkan baneyon. Hon hon jagat hon hon tarigot duri bana obo. Bishes guri e bojor sannye guri jak jomok guri goda prai mondire mondire adame adame sannye guri ghor bana or. Er agedi manuchunor ekka bari se bepare iye no elo, monot jagoron no elo hom de ai. Te accha, geng ghor banana hottoman mondirotte important, ecche ami do Buddho dhormiyo manuj duri. Te geng ghoran hottoman important bilinei to mote mone goroj? Mor mote olode mui do sidduro hobor no pang, geng ghoro mane bej guri hittey, hintu bej guri proyojon oide ole hobor pange, jemen emon somoyot idu ama adamottun probojje jingani palibar mone hor ek dagir, hadibar mone hor probojje jingani lonei loi, probojje lonei jingani hadibar, hadi jebar mone hor. Thik ole sthayi bhabe patte sromon obak, sthayi sromon. Se poredi ole tarar iye onusare, obhiggota onusare, hombi ai paradorshi onusare, jeredi probojja bhante obar mone hole, thik sigunor sanye mone hole malen geng ghorot mane probojja lo pore. Accha. Sanye guri. Ei senotte bishes guri proyojon. Te se bareyo aro sunonge mane iye anye je hono ekkan mondirot iye, sorry, anye Buddho biharot olode geng ghor ekkan thana bare guri proyojon. Te iye, ama bhante, sroddheyo bhante do ejette bojor Mohathero boron guribo. Te Mohathero boron gotteyo geng ghor bile lage, oi ne noi, hi mone goroj? Sen ijebe je sedokkedi ai, jemon Ijebe sette bej e bojor mane bana porette nai. Te ago dinot ole degonge prai geng ghor hom. Tai judi mondir theleyo. Te ekkuno sokkene hi goron degonge pani songmotte don ole, sannye guri iye baj burot. Baj buro ugure mane senore honde, hi honde, iye, senore ba ecche probojja guri dena hon, ba ecche thero, iye, boron ai. Boron, jemen ama bhante er akkedi thero oye, dojo gurinei thero boron program ekkan birat jakjomok guri gora oye. Sokke pani songmotte mane ghor banenei hombi ai. Baj burlo ghor banenei seyot guri de oye tara. Te ekkuno do aro ejette bojor tar je Mohathero puri o puror, puri borsa puror. Senotte senokke ikko unnotottun unnoto hombi ai. Sanye haje sokke do haje geng ghor no elo henette se somosto niyome gora oi. Ikko do haje geng ghor bana mon golle do je banei para jai. Bekkunor judi adamor mane jokkani Buddho Bihar age. Bekkan Buddho Bihar age ba adamor manuchunor bekkunor judi ekkan interest saide oi, banene bani, sanye geng ghor bani palle bej gom oide oi, sot ecche jemen ejette bojor ama bhante, sorry, iye, Mohathero obo. Te siyot o mane sokke iyot subide moto gurinei nijo geng ghorot Mohathero boron, Mohathero oi parette ai. Senotte bile je important age, bises guri amatte bej jadi madi dorkar oye mone gorongtte ai. Te obo iben last, iye, onumanik dhorcho helle do program an obo. Te nanakkan iye invite gora oye nahi nana jagat mane gorba gorbi bhante bara ai, bhikkhu songho bara onno mane, je dhorcho dhormor jara mane mani ai sanye babotte jaga jai invite gora oye ne noi? Iyen committee toppettun ai? Committee toppettun do prai iye hoyek din agottun duri goda adame adameyo prochar gora oye. Aje pholona tarigot, bile January 15 tarik amar Bindasora Alojyoti Buddho Viharot geng ghor banana ayojon program obo, senotte je jiddu ago, je jiddu hai hure sari parile, sanye ade haje adam jemen indi Nunsuri 1, 2, indi Tibirigat jemen senotte ecche Tibire-adottuno ejjon onekjon manuj, Chongtettun Lummondi. Te indi ole senotte se onusare ole ejette hille indi aro Tagolobak, Malsuri sittuno ei parot manuj goda jagai jagai oye, janede oye, mane battoni goja oyede ai. Jodi sari parile amar gengor mane udjabon onusthanot tumiyo iye rogil thebatte. Te jai hok, hub gom lagilo geng goro poidene, je Bindi Masorot first hinam hoide iben amar geng banebatte jer. Se geng gorot mane di ekkena hoda parjar gorilung, loge jidukkani nahi apatoto ham soler, sini hiju ekka update dinei. Ejette hille olode geng gara bor program age. First time idu Bindi Masorot geng garebatte jer ami ejette hille. Te geng garebar agede hoyekkan do ham sagor gora oye. Te ecche olode apatoto igun jigun nahi degor, igun mane iye cement guri guri bojei diye obo iyot. Sroddheyo bhante dagi tara ecchon. Te tara nirdesh onujayi je ekkan rule regulation age, se onujayi apatoto mane gattun puri, te igun cement guri guri iyot apatoto bojei dibo. Te ejette hille main program obode, ecche nanan jagattun sroddheyo bhikkhu songho ecchon tara. Te tara hon system-e, hon niyome goron, ejette hille bekkani degebatte jebo. Te sei loge jidukkun nahi viewers loge subscriber ago, toma bekkunore hojoli. Aje do sujug pele, somoy pele di ekkena punyo hamo gorana orjon, gorana gom. Ei je kayik porishrom, iben olode ekkan kayik porishrom hoi. Bana tenga poije agon, dhon sompot age, seni mane gorileyo noi, kayik dano kakko maje sane gorana ham gomme ai. Ekka somoy pele, somoy nigile nei olode ei hamani ami ecche mane punyo orjon gori. Te agon iye balukkun dorshok mondoli ecchon, dorshok ham guriye shraddhaban, shraddhaboti, dayok dayika agon ecchon, nana jagattun ecchon. Area bo ena bojong bej dangor oye nai mone hor. Girigan? Girigan. Etto mujungedi geng hindokke jadi dokken obo nahi hindokke obo hobor. Ijebe ghor no one jadi onan gome. Bhante dagi ektal boji bajai. Amma basa. Ekkene sara ole oi. Amma basa batturi parampara ode. Alo sara ode, helon sara ode. Te ekko iye na bada do iyegun huttonne. Te se poredi mane gorom bana oi. Saga dokken obo nahi, hindokke obo? Hindokke. Inauguration ai ijebe. Hi goro, hi goro? Iyot agedi sil elakke noi, sil thoye elakke o. Ate sil thoye elakke, ei indi. Iyo crusher machine na hi bojeye loi do ai. Na, ibe lageye de. Sibe siyot no obo do. Sibe oi du, oi du tularte. Ate lai du goda. Main goran saba bate lageye de sibe. Eh? Ere, iye du, iye du, saba ole. Main goran saba. Hayo eda hocche. Hayo edu. U se bol gachu. Hintu saba obo de. Lagane bile geng goro hai bile bol lagane. Bap, odar iyot lagana, lagana. Har. Numar. Ara no, hole yo no. Oh, oi do, oi do, para lai lai, oi, tai goda idu de lai goda. Bot gaj biret biret on do. U bolla do, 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 do. Phone guribo de. Kompi nei do, kompi ba, iye, uriye dor bile. E, thana ko tun se dale de. Undi side-ot ekka norom horom oye, so, iye dai hottun. Thera oyede toma, ama gatto. Toma gatto thera oyede. Mappo, mappo noi. Terocche oyede, terocche oyede. O sa tar bole do. Te iyano sana te eme jana sela o di den. Tomar ene ekka horoli age bai, o madi. Uyo unoi. O, uyo subai dai iyen horoli de o. Iyot ejo ekko, dibe, tinno, serbo, paccho, sobo, satto, attobo. Total atto hamme, atto. Ha. Sulobo, sulobo huro porette o. Oh, ibe do ekdom iye, ei line oi. Igun line noi dokke oi. Line noi emboi oi degongge hune huni o. Ode. Iben do ekku. Te rocche oye oi ekka. Te iye. Te oi hutte se de jat guri haribo de, dole guri se ja. Sulobo gat. Sorbomot. Iben tu jene tene phiri diba liyo di. Ano, ano. Edo no obo, edo no obo. Amar ekko age ene iye de. Dar nei de amai. Siyong ga mane iye gatro na hintu mane hoto dam oyo ka gen, eno orang mone to na. Iye, bor hawlo guribak na. Mui ekko dam to na anyo. Bej nei ar, hakke purebong parapang te je jebe. Bak bak gurinei gurile bej jadi purebong do de. Bekkunor ekka ekka dorana dorkar, te moro do dora pore je bai. Main do iye ni do. Bej no dekke. Se doge doge. Aro agonne olode undi hundot ekko, ubot dibe agonne, undi dibe, indi dibe agon. De, ai, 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 bari mono. Gom bile hali, hali jeba. Te mui madi hurong, tui pele bujoj. E bidire somine hodon jon. Ette jonamot de aro lakh pai obakke de. Ono mix nei siyen sale. Ei siyen mon huji guri thele de bujoj. Bej buro ole mui gacchuno no sinong, gamri gacchuno hi, gacchuno dok degong, ar bej buro oyon. Noi bile. Ei, ei, to lo pabi na, to pabi, to pabi nei. Sindi tun ete, tui sala iyen no jebe de. Nirban no jebe de. Nirban no thik guri de, oi gai gai. Sona babo na mile, aro nirban thik gora. Mile oi jebe de nirban. Mile gun pabar ne mone horo de tumi. Mane na tumi joro mile gun. Mane na tumi joro lo pabar na jome lo mile gun. Ma tu se salam honde do, ma o, ki mone horo. Mane na tumi joro. Mile gun. Alajyoti Buddha Vihar, established 1993, Bindasora, Mizoram, India. Iyot lega agey mondiro sukku. Ubo ole biharo dokke bhante. Alajyoti Buddha Vihar. Ibe Mizoram Bhikkhu Sanghor president. Te hudur olode ham. Hokkon lagette aro. Uyo bojadon, bojadon gor loi jai ekka. No bojadon ne nani. Bujire saba. Sabangotte. Na, na, tare de sabangotte. Ei tibiri gatte iyo lummon de idu. Tara sidu homole sijje debe. Roibare. Oh, roibare sijje. Sibe purele otte ayo. Dibe. Te jai hok, hub gom lagilo geng goro poidene, ecche Bindima sorot first hinam hoide iben, amar geng banebatte jer. Se geng gorot mane di ekkena hoda parjar gorilung, loge jidukkani nahi apatoto ham soler, sini hiju ekka update dinei, bekkunore degebar sujug guri dilung. Jai hok, bekkune suge thakko, gome thakko, patturu turu.